Dito kami magpi-picnic. Ang ganda, di ba? MB! Milji! Milji sa! Si Ate Milins. Hello? Nakikita mo? Magpi-picnic yan, magpi-picnic. Yuki-san! Nonde. Lester, video! Kunan mo yung Start! River Wild. Yes, I did. Si Jesset. Yan sila. Video. Si Jojo. Yeah. Yan si Kuya. Uncle Joe. Sacho. Video. Aba sa'yo nasanay ah. Na! Siyempre kasali ko dyan, diba? Diba? This is what you call overdress. Overdress. Yeah. Okay? Yan, ang magandang river. Dami! Ang kukulit niyo ay! Sogoy na! Yan ay gitara ko yan. Yung pastor dyan. Oo. Ito yung pastor. Okay, may na ulit. Malit lang ang memory card ko. Bye-bye.